Se un lari, intivât a sbusâ un mûr, al cjape un colp che lu lasse sec, nissun nol à di rispuindi pal so sanc. Ma se però il soreli al jere biel jevât, il so sanc al sarà svindicât. Al varà di tornâ dut e se nol à cun ce, si lu vent par rifondi ce che al à puartât vie. Se il nemâl robât, bo, mus o cjâf di robe minude, si cjatilu ancjemò vîf tes sôs mans, al à di tornâ il dopli. Se un al fâs passonâ tun cjamp o tun vignâl e al lasse passonâ tal cjamp di chei altris, al à di tornâ ce che il cjamp balinât al butave. Se al à lassât passonâ dut il cjamp, al à di tornâ su la stime de ricolte plui buine dal cjamp o dal vignâl. Se il fûc, cjapant, al cjate baraçârs e alarzins medis, balcui di forment o cjamps, chel che al à dât fûc al à di rifondi ce che al à brusât. Se un i dà in consegne a di un altri bêçs o robe e jal strafussin, il lari, se lu brinchin, al à di paâ il dopli. Se il lari nol ven fûr, il paron di cjase al à di lâ dongje di Diu e testemoneâ che lui nol à tocjade la robe di chei altri. Ogni viaç che si cavile par bo, un mus o un cjâf di nemâl minût o altre robe pierdude, e che un al disi: «Al è propit chest», la cuestion al larà a finî denant di Diu. Chel che Diu al varà dit che al è colpe lui, al varà di tornâ il dopli a di chei altri. Se un i dà in consegne a di un altri un mus, un manç o un cjâf di robe minude, o ancje un altri nemâl, e la bestie e crepe, si romp alc o le puartin vie cence che nissun nol viodi, un zurament sul Signôr al decidarà tra lis dôs parts. Se il vuardean al à slungjade la man su la robe di chel altri o no. Il paron al tignarà ce che al reste e il vuardean nol à nissun dirit di tornâ nuie. Ma se il nemâl robât al jere dongje di lui, al à di rifondi al so paron. Se il nemâl lu à fat fûr une besteate, al à di mostrâ il nemâl slambrât e nol à nuie ce rifondi. Se un i domande ad imprest un nemâl a di un altri, e chel si romp alc o al crepe cuant che nol è il paron, al à di rifondi. Se però il paron al jere dongje de bestie, nol à nuie ce rifondi. Se il paron al è un che al dà a nauli, al à dirit di vê il so. Se un al tradìs une fantate che no jere ancjemò imprometude a di un om e al va cun jê, al à di paiâ il presint e al à di cjolile. Se so pari nol ûl dâiale, al à di butâ fûr une some compagne di ce che al è stât distinât pes fantatis. No tu âs di lassâ in vite nissune maghe. Chel che al va cuntune bestie al à di murî. Chel che ur ufrìs sacrificis a dius forescj si à di bandîlu. No sta fâi male graciis al forest e no sta tibiâlu, parcè che ancje vuatris o vês stât forescj te tiere dal Egjit. No stait a maltratâ une vede o une vedue o un vuarfin. Se tu i fasis male graciis e lui al berle viers di me, jo o scoltarai il so berli. Mi vignarà sù la fumate e us fasarai murî cu la spade. Cussì lis vuestris femines restaran veduis e i vuestris fîs vuarfins. Se tu imprestis bêçs a di un de tô gjernazie, al puar che al sta cun te, no sta fâ cun lui compagn di chel che al impignore, no sta pratindi nissun interès. Se tu cjolis in pegn la manteline di un altri, tu âs di tornâje cuant che il soreli al va a mont. Al à dome chê par taponâsi e je la manteline che si involuce. Cun ce aial di pognisi? Se al berle viers di me, jo lu scoltarai, parcè che jo o ai cûr. No sta blestemâ Diu e no sta bramâ cuintri un sorestant dal to popul. No sta tirâti indaûr tal dâ de tô bondance e di ce che ti vanse. Tu âs di fâ compagn cul besteam grant e minût, Par siet dîs al restarà cun sô mari e l'otave zornade tu mal darâs. O sarês par me int sante. No mangjarês la cjal di un nemâl slambrât, des besties salvadies te campagne. U rebutarês ai cjans.